أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда рекъон искъатӀ. Аллагь разилъаяв Абу ХӀанифал мазгьабалда, имамасул мазгьабалда аскӀоб тӀад какалги рукӀаго хварав чиясдасан щибаб как рикӀкӀун ролъдол бащдаб сахӀ бахъула. Гьединго бахъула кӀалалъулги витруялъулги каказул. Витру базе Абу ХӀанифа мазгьабазда тӀадаб ккола. Гьебги хварав чияс нахъе хутӀараб боцӀул лъаби бутӀаялдасан кьола. ХӀатта гьесул нахъе тараб боцӀи батичӀунани, гьесул гӀагарав чияс бащдаб сахӀ яги гьелъул багьаниги босила къарзалъе, цинги гьеб бащдаб сахӀ кьела мискин-пакъиразе. Гьезулги щивас кодобе чӀобого тӀад буссинабун, гьебго сахӀ варисасе ирсиласе кьела, цӀидасан варисас гьевго яги цогидав пакъирасе кьела, цинги пакъирас цӀидасан варисасе кьела. Гьеб хӀалалда гьабила чан как хутӀун батаниги, яги чан кӀал хутӀун батананиги гьезул къадар гӀезегӀан. Масала, хварав чиясул бецӀичӀого хутӀараб 100 как батанани, гьадаб бащдаб сахӀ гьас досие, дос гьасие кьолаго 100-де бахинабила. Цо сахӀ бугонани, ялъунани гьелъухъ кколеб багьа-къиматниги 50 нухалъ гьас досие, дос гьасие кьун 50 сахӀалде бахинабила. Гьеб 100 какие 25 сахӀ бугонани, яги гьелдасан бащадаб багьа бугонани, гьелъул къимат бугонани, цин пакъирасе кьун, гьес тӀад буссинабун, цӀидасан гьесие кьун, гьелъги гӀи гьабула. Амма хварас нахъе тараб боцӀул лъабил бутӀаялда хутӀарал каказахъан рахъизегӀан къадар сахӀал ратанани, гъосул къадар гӀарацул батанани, лъабил бутӀаялъул нахъе тараб жоялъул, цойдасанго кьун гьеб тӀаса бихьизабула, сахӀ сверизабичӀого, ай, бащдаб сахӀ кьолаго босулаго гӀезабиларо, гьесул сахӀал гӀурал ругелъул. Гъоб буго гӀураб боцӀи къадар нахъе батичӀев чиясе гьабулеб жо буго гъоб. ГӀураб боцӀи бугев чиясул сахӀал гъодин кьун тӀубазеги тӀубаларо гъоб. ТӀезе ккола гъосул бугеб жоялдасан цинтӀаго цадахъ. Гьанже хутӀарабщинаб как, кӀал, витру рикӀкӀун бащдаб сахӀ кьезе тӀадаб буго Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда, васият гьабун батанани. Васият гьабун батичӀонани гьеб гьабизе бегьула. Амма тӀалъуларо. Васият лъабил бутӀаялдасан цӀикӀкӀанани гьабулеб жо, варисабазул изнуги къваригӀуна гьелъие, досул искъатӀ гьабиялъе. Холев чиясдаги тӀадаб буго, жиндир хутӀаралщинал какалги, кӀалалги рецӀулеб къадаралъулги, гьанже жиндирго боцӀулдасанги кин гьабизе кколеб жоялдалъун васият гьаби хвезе. Амма гьеб кинабго боцӀул лъабил бутӀаялдасан цӀикӀкӀинеги бегьуларо гъос гьабулеб васият. Жиндир гӀураб боцӀиги букӀун, бащдаб сахӀ кьолаго босулаго гӀезабиян васият гьабунани гьев чи хванани, гьев чи хӀакъикъиги ккола. 10, 100 гъурущги нахъе тана, гьаб жоялдалъун дир киналниги какалги сахӀалги тӀаса ккезаре абун гьабунани, гьев чи хӀакъикъи ккола гьедин танани гьес. Я чӀаго букӀаго кьезе ккола, яги бугеб рахъалдехун бихьизабун тезе ккола, гьале гьаб боцӀи дир кафараталъе, закаталъул, сахӀалъул, гьедиялъул, кинабго жоялъул искъатӀалъул жо буго гьаб абун, гӀураб къадар бихьизабизе ккола гъос боцӀи батанани. Имам Абу ГӀабидиница хъвалеб буго, цебе рехсараб жоялдалъун загьирлъулеб бугила, жидеда тӀад гӀемерал какалги, кӀалалги, закатги, къурбанги, гьединго тӀад бугел чагӀаздасан цо дагьалго гъурщадалъун искъатӀ гьабун, хутӀарабщинаб боцӀи зикруялдеги биччан, Къуръан цӀалиялдеги буссинабун васият гьабунани, гьев чи, хварав чи хӀакъикъи кколев вукӀин. Ай, фарзги тӀад букӀаго, гьес суннатал жалазе тарика нахъе тараб боцӀи буссинабиялде васият гьабун бугелъул. Гьеб нилъеца цӀехезего цӀехолареб жо буго, гьесул хӀаж бугищ, закат сахӀ бугищ, кинаб жо цӀехечӀого нилъ суннатал садакъаялде рекерула. Аллагьасда аскӀоб нилъеца кигӀан гӀемераб суннатал садакъа гьабунаниги, гъосие хвасарлъи гьагъаб именно жиндаго тӀад бугеб кьезе кколеб налъи тӀубаялдалъун гурого букӀунаро. Гьеб жоялда нилъ кантӀизе ккола. Яги Ибну ГӀабидиница абулеб буго, закат тӀад букӀаго хварав чияс хун хадуб нахъе тараб жиндир боцӀудасан гьеб бахъиян васият гьабун батичӀунани, варисас гьесдасан бахъанигицин гьесдасан гьеб тӀаса ккола абун. ХӀанафи имамасул мазгьабалда аскӀоб. Амма Савмсул Сиражалда хъвалеб буго, варисас живго лъикӀав вахъун, хварасдасан закат бахъизе бегьула абун. Гьелдаго бан варисасе бегьула сахӀалъул яги гьелъулда гьаб искъатӀ гьабизеги цебе рехсараб хӀалалъ, цинги мискинзабазе щиб бугониги жоялдалъун дагьа-макъаб садакъаги кьун тӀубазеги гьабизе, досул нахъе жо батичӀунани. Бащдаб сахӀалдасан яги гьелъул къиматалдасан дагьаб жоялдалъун искъатӀ гьабизеги бегьуларо. Хун хадусала гуронани, унтун вугев чиясул какалдасан фидият кьезеги бегьуларо, гӀакӀаха. ЧӀаго вукӀав кьолеб жо букӀунаро фидият, гъоб буго хун хадусала кьолеб жо. ДимятӀиялъул муфтилъун вукӀарав ас-Сайид ГӀабдулла Мавла ал-ГӀабдул-Фудалица хъвалеб буго: гӀадамасда рекъон гьечӀо какие искъатӀ гьабиян абураб васияталда мугъчӀвайги гьабизе. Гъубги искъатӀ гьабе абун тӀаса бихьизе гьабиларищ абураб пикруялда хвезе. Амма мухӀканлъи букӀине какил искъатӀ гьабиян васият гьабизе тӀадаб буго. Гъолда мугъчӀван вукӀинчӀого къварарла рецӀцӀуле тӀубалев вукӀина, гьанже гьадигӀанасеб жо гьабиян абунги хъвала. ХутӀарабщинаб как чӀаго вукӀаго бецӀизе ккола чияс. Гьеб бецӀун хадусала цощинаб хутӀараб как батанани, яги рукну шартӀ тӀубачӀого букӀинеги бегьулелъул гьеб как, гьелдасанги искъатӀ гьабиян абун васият гьабизе рекъараб буго чиясе. РакӀчӀун нилъеда лъалеб гьечӀо дир чан как буге, кӀал бугещалиги, гьечӀищалиги лъалеб гьечӀо нилъеда. Гьанже бугонаниги, гьечӀонаниги батизе бегьулелъулха рукну камизабураб, шартӀ камизабураб как. Гъолдасан батанани абун нагагь букӀиналъул, гъодинан гьабун тананиги нилъее зарал гьечӀила щибниги гьабейила. ИскъатӀ гьабейилан васият гьабейила. ХӀанафия мазгьабалда сордо къоялда жаниб анлъго как тӀалъула. Нилъеда щуго гурун гьечӀо, гъозул буго цоги тӀаде витру. Витруги базе ккола гъозда. Щибаб лъагӀалилда жаниб гьеб кколеб буго 2120 как. Щуго лъагӀалилъ как танани, гьеб кколеб буго 10620 как. ГӀумруялъул какал танани, балугълъиялдаса хвезегӀан рарал соназул къадаралъул кьабизе ккола лъагӀалил фаризиял каказул къадар. Цинги ккараб хӀасилалъухъги балагьун, щибаб тараб как рикӀкӀун бащдаб сахӀ ялъунани гьелъул къимат кьезе ккола пакъирзабазе. ХӀанафия мазгьабалда пакъираллъун рикӀкӀуна 200 диргьам гӀарцул ялъунани 20 мискъал меседалъул багьаяб жоги кодоб гьечӀел гӀадамал. 20 мискъал кколеб буго 25, 56, ну, грубо абунани, 100 месед граммалъул. Гьеб жо кодоб гьечӀел чагӀи кколел руго гьел. Пакъирзаби абулел чагӀи, мискинал пакъирал чагӀи. СахӀ абураб жо хӀанафиясда аскӀоб микьго ратӀал ккола. Нилъер шафигӀия мазгьабалда щуго ратӀалги ккола гьеб. Ай, нилъер мазгьабалда сахӀалъул 2 килаги 650 граммги кколеб батанани, хӀанафия мазгьабалда гӀага-шагарго 3 килаги 700 граммги ккола. ХӀанафиязул мазгьабалда такълидги гьабун, искъатӀ гьабизе бокьарав чиясда гьал жалги лъачӀого гӀоларо, кигӀан къадаралъул сахӀ бугеали. Холев чиясул нахъе тараб тарикаялъул лъабил бутӀа жинде тӀаде ругел кафаратазе кьезе гӀолеб бугонани, гьелдасан кьеян васият гьабизеги тӀалъула. ГӀолеб батичӀунани, искъатӀ гьабиянги васият гьабила, нилъеца цевехъе рехсохъего бугеб боцӀиги бакӀарун, мискинзабазухъе кьун, нахъ буссине гьабун. الحمد لله رب العالمين.